Tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Halo guys, halo halo. Stop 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 stop. Semua pada ngumpul di mari. Semua, cepetan ngumpul di mari dulu. Indun, cepetan kemari. Mwah, mwah. Indun, dipanggilin mari Indun. Ada apa sih, Bang? Ini, ayo bawa kamera, mau masuk YouTube kagak? Wah, iya ya. Halo. Sini deh. Aye udah 3 hari ini kagak ngeliat Bang Baron sama Po Jamile. Kemanain ya? Iya ya, Bang ya. Tapi kemarin Aye dapat info ya. Katanya Bang Baron sama Po Jamile lagi sakit. Lalu, emang iya? Iya, Bang. Lagi sakit, kesianan dah. Ya Allah, kesianan bener ya. Terus bagaimana YouTube-nya itu? Lah kagak tahu, Bang. Ya ampun, sian bener ya. Bagaimana kalau kita yang gantiin aja ya, nyari ondel-ondel sembari bantuin Po Jamile sama Bang Baron. Iya, Bang. Ide bagus tuh, Bang. Iya, ya udah ya, Bang, yuk. Kita cari ondel-ondel. Ayo dah. Ya udah yuk, yuk, yuk. Dadah, dadah. Ayo, ayo. Muka Aye kelihatan gendut kagak? Kagak, Bos. Mwah, mwah. Ayo, ayo deh. Ayo, Hindunya Saripe. Lamaan bener. Tak dulu ngapa, Bang? Aye kan belum kasih video ini. Ya ilah udah ayo, udah kelihatan kok. Alah teman-teman, Aye Ipe, Aye mau gantiin Bang Baron nyari ondel-ondel. Yuk ikutin Aye. Yuk teman-teman. Ayo Ipe cepetan jalannya kayak kiong ah lama bener. Bang, bang, bang. Oh, no, ada ondel-ondel loh, Bang, nyamperin kemari. Sini, sini, Pak. Pak, sini. Lah iya Pe, rezeki kita bener ini mah. Sini, sini. Halo, Bang, Po, ngape? Po, joget bentaran ngape? Ye, Loh, joget bentaran. Wah, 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 ini mau ngikut-ngikut nih si Jamile sama Bang Baron nih, ye. Wah, jangan begitu, Bang. Bikin-bikin video yang ngikutin ya buat YouTube. Gak boleh ngikutin, orang mah punya kreasi sendiri, Bang. Lah kagak, Pok. Jadi, Po Jamile sama Bang Baron kan lagi sakit. Kita nih dah yang ngegantiin nyari ondel-ondel buat videonya Bang Baron sama Po Jamile. Iya gitu, Po. Makanya joget ya bentaran aja. Oh, begitu ya. Oh, kalau begitu mah kagak apa-apa dah. Iya, kasihan juga sih Bang Baron sama Po Jamile. Ya udah, ya udah. Ayo joget dah nih ya. Tuh, iya. Iya, di sini aja nih, kagak apa-apa. Iya, Po, nggak apa-apa di situ aja. Iya, ya udah bentaran dulu. Ayo mau nyuruh nyetel musiknya nih yang enakan dikit. Bentar ya, bentar ya. Udah kamera on aja nih, kamera on. Po, Po, jogetnya yang heboh apa? Lah bagaimana bisa heboh sih, Bang? Suruh joget depan material begini. Belum kaki aja, Bang. Ah, gimana sih si abang? Iya deh, maaf, maaf. Ya udah joget dah. Iya, Pak, jogetnya yang heboh, Pak. Hehe. Oh, udah, ah, ini jogetnya capek, Bang. Mana sawerannya, Bang, Pak? Loh, emang disawer ya kalau Bang Baron sama Po Jamile? Loh iya, Ayah pernah ketemu 2 kali, Ayah disawer duit banyak bener dah. Po Jamile sama Bang Baron kan sultan. Mana? Kalau dari abang, sini mana Bang, Po? Ayah juga kagak punya duit, bagaimana ini? Loh bagaimana Ipe? Loh Bang, bagaimana? Ayah udah capek-capek joget ini. Ih parah bener ini. Penyiksaan terhadap ondel-ondel namanya. Ah parah. Ayah laporin nih ya. Ah bener males saya jadinya. Iya dah Po, maaf dah Po, maaf. Ntar kalau ketemu ayah kasih duit dah. Ah, kagak mau ah, bodoh ah yang ngambek. Ya, Mpok mah gitu aja ngambek sih, Pok. Maaf ya. Ayah ada duit sih, Pok. Cuma cepean. Logam. Itu ge buat kerikan. Jangan, ini mah kuncian ayah kalau lagi masuk angin. Ampo, Ampo mau males ayah ah. Bang, ayah ngambek, pokoknya saya mau abang sama Mpok. Ya ampun. Ipin, tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Gong bagong. Main tebak-tebakan yuk. Tebak-tebakan? Apaan, Tung? Tebak nama-nama anomali yang viral. Ayo, Tung. Siapa takut? Aye duluan ye Gong. Nih lu lihat gambarnya. Tebak anomali apaan Gong? M. Itu buaya terbang, Tung. Ah, oneng banget sih lu Gong. Ini tuh anomali. Bombardiro crocodilo. Bombar, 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 bombar. Gitu ya, Tung. Ya, aye. Kagak tahu. Apa ya lu Gong? Ayo tebak lagi. Ini anomali apaan? Liatin gambarnya, biar kagak salah lagi. Ayo cepet tebak Gong. Ini sih aye tahu. Kalau kagak salah mah ini. Cat, cat, cat. Eyo Gong, apaan dikit lagi bener itu? Cappuccino, cincau. Ya ampun Bagong-Bagong, ini tuh anomali. Cappuccino assassino. Hehe. Maaf Tang Ai, kagak jago main tebak-tebakan. Woi lah Gong Bagong, bilang kek dari tadi kalau kagak tahu anomali. Woi bro, lagi pada main apaan? Ikutan dong. Eh Jepri, ini nih, si Bagong diajakin main tebak-tebakan anomali. Jawabannya ngaco semua. Oh alah, ikutan dong. Kalau tebak-tebakan anomali, aye jagonya. Yang bener lu Jepri, coba tebak. Ini anomali apaan? Coba tebak Gap. Itu sih anomali berber patapim. Itu lu tahu Gong Bagong. Tadi aja lu ngaco semua jawabnya. Hehe, hehe. Brr, patapim. Il mio cappello è pieno di Udah, lanjut lagi main tebak-tebakannya. Coba tebak, anomali apaan ini? Waduh, apaan tuh? Ada pisang, dalamnya monyet. Itu sih Cimpazini Bananini. Bananini, chimpanzini, bananini, banani, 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 banani. Wah, suwe lu Bagong. Jadi lu mulu yang jawab. Udah Tong, santai aja. Jangan panik. Masih ada lagi kok tebak-tebakannya. Pokoknya, kali ini Aye harus kudu bisa jawab. Percuma semalaman Aye begadang ngapalin nama-nama anomali. Kalau sampai kagak bisa jawab, malu Aye. Lihat nih gambar. Coba tebak dah. Anomali apaan ini? Itu anomali. Woi Bagong, giliran Aye dong yang jawab. Iya, Tong. Waduh, susah bener ini tebak-tebakannya. Ada gajahnya. Tapi apaan ini ya? Ayo, nyerah kagak nih? Sabar dong. Nanti dulu. Ada gajahnya. Ah, anomali gajah duduk. Gajah duduk. Dikira sarung kali. Oh, terus itu anomali apa dong? Lirili, larila. Ya, Bagong betul. Lirili larila, lirili lirili larila, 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 lirili larila, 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 lirili larila. Oh, udahan oh. Main tebak-tebakannya susah. Aye nyerah gong. Kok lu bisa jawab semua anomali sih? Gimana caranya? Ya, kan ada Mbah Google. Nyari aja di situ. Wah, suwe lu Bagong, curang kalau gitu sih.